Ҫулсерен ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫемье кунӗнче ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх ҫемьесене чысласси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атте-анне мухтавӗ орденне тата медальне илме тивӗҫнӗ ҫемьесемпе тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен пурнӑҫри чи пысӑк телей пирки ыйтсан кашниех вӑл пирӗн ҫемье тет. Юлашки ҫулсенче нумай ҫул пӗрле пархатарлӑ тӗллевсемпе пурӑнакан ҫирӗп ҫемьесен шучӗ ӳссе пырать. Чӑваш Ен чӑннипех те кун пек маттур ҫемьесемпе мухтанма пултарнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетме пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кузнецовсен ҫемйи тӗслӗхрен ҫак кунсенче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче иртекен Ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурса хутшӑнать. Пӗлтӗр вӗсем республикӑри Ҫулталӑк ҫемйи конкурсра мала тухнӑ. Вӗсен кил-йышӗнче виҫӗ ача ҫитӗнет. Паян республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ 11 000 ҫурӑран та иртнӗ. Атте-анне мухтавӗ медальне илме тивӗҫ пулнӑ Федоровсен ҫемйи уява Елчӗк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Ҫирӗп ҫемье вӑрттӑнлӑхне вӗсем пӗр-пӗрне пулӑшнинче, хисепленинче, ачисемпе мӑнукӗсенче кураҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн юратнӑ ҫын хакланса, туйӑм вӑйланса ҫеҫ пырать теҫҫӗ вӗсем. Тавтапуҫ нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшнӑшӑн ҫак ҫемьенчен те нумай ачаллӑ ҫар тӳлевсӗр панӑшӑн тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллисене пурнӑҫ енчен, ҫурт енчен пулӑшса тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр пурнӑҫ ҫулӗпе утма ҫӑмӑл мар. Шӑпах нумай ачаллисене пулӑшасси патшалӑх тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Ҫулсерен ҫемьесен хӳтлӗхне ҫирӗплетме хыснаран 3 миллиард ытла тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫемье институтне аталантарма тӑрӑшнӑ, малашне те тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннисене ҫемье кунӗпе ӑшшӑн саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Александр Петров.